Khaile, khaile, Zomite damkim tek hiam? I omna tekah a damkim tek dingin ah ong lamen, ong lamen ning ei. Ina tuni live khat, video khat, live video khat bawl kik pak ni ina, bang bawl nuam hiam cih leh Kawlgam me kitelna ah ei Zomite zong me kitel hoih maw hoih lo, kitel hoih zaw maw hoih zaw lo cih thu, tua pen kikum khawm dingin ah, ahi hangin ah tuni i hunte a sawt loh nadingin ah ken kei ngaihsutna khat pen ken hoihsa maw hoihsa lo cih pen ken tuni ong gen lo dingin ah, hih ong en, ong ngaihsak kha maw a za khempeuh in ah comment panin ah no ngaihsutna, ei ngaihsutna tek maw ong at dingin ah, tua no i comment atna tungtawnin ah ken ni nga ni in ah kei ngaihsutna le no comment pana nong atnate uh gawmkhawm dingin ah, tua teng pen ni nga ni in ah ken kitel hoih maw hoih lo, i kitelna hangin en phattuamna ngah maw ngah lo, tua i kei leh i kitel kei leng hoih zaw maw hoih zaw lo, i kitel lohna hangin en bang phattuamna ngah ding, tua i kei leh i kitelna hangah en bang phattuamna ngah ding, tua i kei leh i kitel kei leng en bang phattuam, bang supna ngah kha ding, kitel leng bang hamphatna ngah kha ding cihte pen ni nga ni in ah ken ong gen ding. Ina hih ong ngai kha khempeuh in ah no pen comment panin ah kitel leng hampha zaw maw sum zaw, tua i kei leh kitel kei leng sum zaw maw hampha zaw cih pen comment panin ah no tekin ah no ngaihsutna ong ngai, ong ngaihsak ong en kha khempeuh comment panin ah ong at hamtang ding. Ina tua no comment pana nong atna uh le kei ngaihsutna pen ni nga ni in kikum kik ding ina, tua i kikupna tungtawna pen a hoih khat kimukhia ding hi cih pen kei ngaihsutna le i ngaihsutna khat hi ina, bang bang hi le ken pen tuni in ah kitel hoih zaw, hoih lo zaw, kitel leng ei hampha zaw, hampha lo zaw cihte pen ong gen leng sau to ding, minute 40 bang ong pha ding ahih teh, ni nga ni in a tom thei pen ding maw. Ina minute 25 khawng a man theih ding deih i man ina no i ngaihsutna tek ong etsak, ong muhsak khempeuh in ah no i ngaihsutna tek comment pan ngat len cin uh, tua le kei ngaihsutna pen ong gen leng ni nga ni ong gen kik leng, live bawl kik leng tua huam kim ding in ah tom pen ding, a ngaih nuam pen thei ding ahih man ci in ah tua tawh hih me kitel vai pen hih kal tuni le Friday ni, ni nga ni pen gen ding hi hang cih. Khatvei gen leng pen sau ding, minute 45, 50 kim bang pha leh kuaman hun ngah lo i man ina hun pen a sau luat ciang kuaman kingai zo lo i ciang maw, minute 25 tung phasak nuam lo i cianga tua hanga in tuni in ah ni khat thu in ah hih lo ding cih ngaihsutna nei ing. Ina tuate bang gen pha nuam lai ka hiam cih leh, tu ina pen mailam ah bang cih sawm ka hiam cih leh, hih dan ina Facebook pan ina live bawl nawn lo ding ina video record dingin, tuate YouTube ah ken ong koihkhia dingin YouTube pan ina Facebook ah muh theih ding ina YouTube a link tawh ong koihkhia den ding hi. Bang hang hiam cih leh ken pen hih dan a live pana kong gen sangin ah YouTube panin ah subscriber te comment te deih zaw ka hih ciangin ah, YouTube panin ah ong upload dingin ah Facebook pen, i media Facebook a pen YouTube a link tawh ong koih sawm ta ing. In kua in ah pen a hih theih leh subscriber pen ong ngaihsak khempeuh, Facebook pana ong ngaihsak khempeuh ci ni. Te in ah subscriber na bawlsak ziau len cin uh pen, YouTube a link panin ah hih lo dingin ah subscriber pen ka deih zah a cin takteh ci ni, ka deih zah a cin takteh, hih dan a Facebook panin ah live video bawl ding. Tua hi kei leh YouTube a link, ka Facebook pana, YouTube pana ci ni, subscriber ka deih zah a cin ma pen, tu ban siah YouTube panin ah a link Facebook ah ong koih ta ding hing cih tua ong gen nuam hi ing. In a kua kua in ah a hih theih leh hih dan a Facebook panin ah gen ding, live bawl ding i deih zawk leh pen subscriber na mek, a mek nai lo khempeuh hih Facebook pana hong ngen khempeuh in ah pen subscriber hong bawlsak nai lo maw. YouTube ah, i YouTube ah Tongkum Media Channel pen subscriber a bawl nai lo khempeuh in na bawl uh leh deihzah a cin takteh hih dan in ah live tawh pai kik ding in ah tua ma pen YouTube a link bek panin ah Facebook ah hong koih sawm ta ing. Cih pen live bawl nawn lo ding in ah, video in bawl ding in tua pen YouTube ah ten ding in ah, upload ding in ah, YouTube panin ah Facebook ah a link tawh hong koih kheh sawm ta hi ing. Cih tua a kigen nuam hi hang. Hih dan a live deih leh subscriber a bawl nai lo khempeuh in na bawlsak len cin hih dan a live na deihzah cin ciang hong pai kik ding hi ing cih tua a kigen nuam hi hang ei. In ah subscriber na bawlsak hamtang vo le maw, a bawl nai lo khempeuh in ah. Ok. Tua hi leh tu in ah i thulu ah paito zalzal pah nin maw, sawt ding ut lo ciang in ah Kawlgam tu laitak me kitel ding hi ta. Kinai me tel kum hi in ah nai mahmah ta. December kha ciang a me kitel ding, December kha i gengen sa mah bang 28 ni me kitel ni ding hi ta i mah bang in ah, kuakua in ah lai-atnate ah a diakdiak in PDF Zoland lamte i lai-atna ah ci ni ei. Tua pen me kitelsak lo ding, boycott ding. Zogam sungah me kitel thei lo ding, a tel, a me khia me tel om leh, me khia om leh dawm lo ding cih khawng lai kisuak suaksak zel in ah tua thu tawh kisai in ah nungin DDM channel nei pan zong gen maw. Tua mah bangin ah tua thu tawh kisai in ah tuni in ah neucik pen kikum khawm ding in ah, comment, hih i Facebook comment pan ahi zong in ah YouTube pan ahi thei leh YouTube pan deih zaw ing, YouTube pan hi leh kician sitset zaw maw. In ah tua ciang comment khempeuh ken hoihtak nen ding, Facebook pan ahi zong in ah YouTube pan ahi zong in ah ken hoihtak nen ding in ah i comment lai hong at hamtang la no ngaihsutna tek maw. Hih no ngaihsutna kitel hoih maw hoih lo. I kitel leng in bang hamphatna ngah ding a, en, kitel kei leng in bang supna ngah ding maw. Cih tua thu pen khatna ah bang ngah ding nei vuam cih leh, Kawlgam kitelna Zomite Zogam ah kitel lo ding. Kitel hoih zaw maw, kitel lo hoih zaw. Tua comment ah nambat khatna tua ngat ding. Hoih na sak le hoih hi cih ngat ding. Tuate hoih na sak kei le kitel lo hoih zaw hi cih at ding. Ei hoih sak tek maw at ding nambat khatna. Nambat nihna ah kitel kei leng hoih zaw. Nambat nihna pen, tua ka cih dan a, nambat khatna, kitel leng hoih a sa teng kitel hoih hi. Tuate hoih a sa lo teng kitel ding hoih lo hi a ci teng kitel kei leng hoih, kitel kei leng hoih zaw hi cih ei hoih sak tek at ding in ah nambat khat. Nambat nihna ah, tua hi leh kitel lohna hangin en bang hoih a sa lote bangin ci ni, kitel pen hoih a sa lote bangin ah, kitel kei leng tua danin ah hamphatna i gam sungah, i Zomite sungah, i Zogam ah om zaw ding hi cih tua at ding. Tuate hoih a saten kitel leng tua dan hamphatna kingah kha zaw ding hi cih hong at ding maw. Nambat nihna i tel diam maw. Cih dan khat hong at ding in ah, no i atna comment lai teng le ken pen kei hoihsak khat om maw, kei hoihsak khat om in ah tua pen ni nga ni in ah kei hoihsak le no hong lai-at, comment pan a lai-at khempeuh, no ngaihsutna teng nong at khempeuh pen ken hong a vek a hoihtak en khawm ding in ah, hi hang a kei hoihsak pen ni nga ni hong gen ding maw, ni nga ni hong gen ding hi. In ah, tuni i bawl ahih leh pen a sawt ding ut lo, minute 20 tungsiah phasak nuam lo ih mah bangin ah, Kawlgam kitelna ah Zomite in zong kitel hoih maw, hoih lo. Kitelsak lel leng hoih zaw lo ding maw, hoih zaw lo, hoih lo zaw ding. Kitel lo hoih zaw maw, hoih zaw lo. I kitelna hangin i Zogam sungah, meikhiatnate hangin i Zogam sungah en bang phattuamna ngah ding, en bang phattuamna ngah lo ding. i kitel lohna hangin ah i Zogam sungah, i minam sungah en bang phattuamna ngah cih maw? Thu nih bek hi in ah, tua dan mah banga kei ngaihsutna pen, ken pen kitel hoih sa zaw in ah, ahi hanga a hoihna thu pen tuni hong gen lo ding. Gensa mah bang tuni gen lo ding. Ni nga ni gen ding na, ken pen kitel hoih sa zaw. A hoihna pen ken ni nga ni hong gen ding. Kitel kei leng ei supna kinei zaw maw? Supna kinei zaw cia tua supna le kitel leng, i kitel loh tak cianga supna kingah kha ding i Zogam sung, i Zomite sung, i minam sungah maw? In tuate i kitel leng i minam sung, i gam sungah pen hamphatna kingah zaw cih tua thu pen ken ni nga nin i hamphatna ngah dan, i kitel leng pen hamphatna bangteng kingah, tua hong gen ding. Kitel kei leng bangteng kisum ding cih pen ken ni nga nin gen ding. In ah tuni in ah mipi lam panin ah hong ngai kha khempeuh, hong etsak khempeuh, hong view sak khempeuh in ah no i ngaihsutna pan kitel leng en bang hamphatna ngah, kitel kei leng en bang supna ngah, tua pen nambat khatna, kitel hoih hi. A citeng kitel mah hoih hi. Nambat nihna, kitel leng en kitel hoih hi a citeng in ah, kitel leng en tua hamphatna kingah ding hi. I minam sungah, i gamah. Kitel hoih kei a citeng in ah, kitel loh hoih hi cih nambat khatna hoih. Kitel loh hoih a sa lo teng in ah, kitel loh hoih hi cih at ding in ah, tua a hoihna a hang pen kitel leng tua dan kisum zaw ding a, kitel kei leng tua dan hamphatna kingah zaw ding hi cih pen hong at hamtang ding. Hoih a sa teng in ah hoih na sakna uh hong at ding. Hoih a sa lote in ah hoih na sak lohna uh hong at ding maw? Tua dan na hih to ni na tuni, laivuan ding mahmah bang hang e meda i naupat lai, laivuan mahmah bang in ah kitel hoih Zomite mekhiat kitel i gam i leite kitel mah hoih maw, hoih lo? Kitel leng a hoih zaw diam, kitel kei leng a hoih zaw diam cih tua thu hi in ah, tua lak panin ah mipi in tua i gensa pen na mangngilh vet kei un la. Nambat khatna, kitel hoih a sa teng in ah kitel hoih hi. Nambat nihna, kitel hoih a, hi lo e, nambat khatna, kitel hoih a sa teng in hoih hi ci ngat ding. Hoih a sa lo teng in ah hoih lo hi ci ngat ding. Tuate, hoih a sa lo teng hoih, tua i kitelna hangin ah, a hoih lohna pen bang. Tua ciang hoih a sa teng in ah i kitelna hangin hoih na sakna bang cih tua hong a hat hamtang ding maw? Tua hi leh i thu tomkim thei pen ding ahih manin ah tua khat hong gen nuam hi ngei leh tuni pen i sawtsak lo ding cih mah bangin ah hun kuaman nei lo i ciangah sawtsak nuam lo. Minute 20 cing pha lo hi den le ut zaw pian ta ka hih ciangin ah, tu in ah thu a tom theithei dingin ah gel ta ahih manin ah, tua dan khat in ah mipi lam pan i, no i comment-te pan le kei ngaihsutna gawmkhawm leng, thu pen hong tom thei mengmeng ding, kingai kim zo ding ahih manin ah ci ngaihsutna tua den a tom thei pen ding ngaihsun ing maw? In ah tua hi leh, tua i gen mah bangin ah, tu in ah subscriber pen na bawl hamtang un. Bawlsak len cu no a dingin zong a hamsatna khat zong om lo maw? Tua hi ciangah bawlsak len cin uh pen khat le khat kipanpihna tek hi in ah hoih mahmah. No lam pan zong, no hamsatna hi zong, no deihte hi zong, ken zong hong bawlsak ding, cih dan khat, khat le khat kipanpih leng pen, Zomite khat le khat kipanpih leng pen, i haksatnate kipuakpih, i nopnate kilungdampih i cih diamdiam mah bang ei thumte i ciangah tua khat hoih mahmah maw? In ah tu in ah i la zong pen tun a sa ding, i sanggamnu Mang Nun Mawi in ah zong record na pai ta maw? In ah record na pai ta in ah sawt lo in suak khia ta ding. Tua zong, i Facebook ah hong koih khia lo ding in ah YouTube mah panin ah hong upload ding in ah YouTube a link bek mah panin ah Facebook ah koih to ding cih gelna nei ing. In, tua i cih mah bang subscriber na bawl le teh mi muh hun in ah nang zong mu pah ding cih i kideihsak man hi maw? In ah subscriber na bawl len cin mailam ah zong, i Zogam tangthu ah zong a tuamtuam, te gennate zong nang zong muto pahpah ding maw. Tua i cianga khantohna tampi tak kimuto ding. Kei tung pan zong na mu huam ding. Tua cia comment te pan zong ken zong ka mu om ding. Khat le khat pilna kihawm sawn suakin hoih mahmah maw, hoih mahmah i cianga hih thute a pen deihtaka Zomi khempeuh pangkhawm ding hiang. Tua i cih mah banginah khat le khat pen tha i kipiak siam ding thupi sa mahmah ing maw, thupi sa mahmah ing ei. Inah tua i la ahih leh bel tua a masa tunnu kah tam sang zong a music te zong zak nop zaw pek inah hong suahkhiat takteh zak nop mahmah din um ing kei bang maw. Tua a masa pen dawng khatna tunnu kah tam sangin zong ken bang tun amau hong khak pak uh ci nei, ngaih theih pak dinga hih dan ding hi cia a music le a aw teng hong khak pak uh pen ken ngaingai thei khin maw. Ngaingai khin inah tua pen a masa sang zong zak nop sa zaw pek ing inah hong suakkhia inah recording hong man henla hileh i vai khempeuh man le zak nop mahmah kha ding ahih cianga na muh nop le subscriber pen na ngaih nop a le subscriber pen na bawl hamtang len cin i YouTube cih tua hong gen nuam hing. I YouTube min ahih leh Tongkum Media Channel kici hamtang ding hi. Tua pen ah subscriber na bawl in la. Tuni i kigen tua maw, Kawlgam kitelna vai hi inah Kawlgam pen kitel ding hita, December kha 28 ni pana meng kitelsak ding hita mah banginah pawlkhat inah i Zogam sungah meng kitelsak lo ding, kuaman meng khia thei lo ding, a khia peuhpeuh dawm lo ding cih khawng om om tai mah banginah tuate pen bang hiam i lungsim ngaihsut dan cih khat hi inah tua paninah tuni i genna paninah i Zogam sung i minam sungah i Zogam ah meng kitel hoih hi, hoih lo hi cih thu om bialbual ahih mah banginah ei mipi lam pan ahih ka kam gen a ngai khate inah hoih a sa teng inah nambat khatna meng kitel hoih zaw hi, hoih a sa teng hoih hi cih at ding, hoih a sa lo teng kitel lo, kitel kei leng hoih zaw hi cih at ding inah nambat khat. Nambat nihna hoih a sa teng inah kitel leng tua dan hamphatna kingah kha ding hi. Tua i kitelna hanga a hoihna a hang hong at ding. Hoih a sa lo teng inah i kitelna hang inah i kitel pen hoih lo hi. A hoih lohna hang inah tua dan kitel leng tua dan i Zogam sung i minam sungah tua hong tung thei ding hi cih pen tua pen hong at hamtang ding. Tua hileh ken ni nga ni inah no i hong at comment sung pana teng leh ken pen dia kong gen mah bang ken kitel hoih sa zaw maw, hoih sa zaw kei cianga tua vai teng pen ni nga nin a veka kikum siang ding inah a hoihna kitel leng bang hanga hoih, kitel hoih zaw hi inah bang hanga hoih, en bang hamphatna ngah ding cihte pen ken hong gen ding. Tua le no i comment te gawmkhawm inah ken hong gen to ding hi ing cih tua teng tuni a kigen to hi hang e. In a sawt ding ut lo i cianga maw, tua teng ci ni inah lungdam mahmah inah maikal ni nga ni Pasian in ci hong damsak henla ni nga ni inah a zak nop mahmah tua ni a no i comment hong atkhiat a zak nop mahmahte le kei ngaihsutna gawmkhawm a gen ding i cianga hong zak nop mahmah kha ding hi. Ni nga ding ni ding pen Pasian in hun hoih hun nuam tak i veka piak theihna ding na thu ngetna tawh pang ni inah mai hih kal ni nga ni pen i kam gen ding zak nop mahmah kha ding hi cih tua teng a kigen to hi hang ei. Lungdam hang ei le a sau ut lo cianga maw, tua zah ci ni maw, lungdam hang ei. I omna ciatah Pasian in thupha pia hen aw le maw Zomi khempeuh.